El bruxismo es una afección en la que la persona que la padece suele presionar los dientes y generar mucha tensión muscular que puede desencadenar dolores de cabeza, dolores de cuello y también afecciones a nivel del oído. Esta lesión, que suele ser muy frecuente y tratada por odontólogos especializados en problemas de la articulación temporomandibular, también suele combinarse con tratamiento de fisioterapia, dentro de la cual los objetivos que nosotros perseguimos son los siguientes: brindar relajación muscular de los músculos de la masticación como el macetero, el temporal y los pterigoideos. Hacer terapia manual que permita también mejorar la flexibilidad, la apertura y cierre de la boca de manera adecuada y relajar a los músculos del cuello que puedan estar involucrados, sobre todo el esternocleidomastoideo, que es uno de los músculos que más sufre durante esta afección. También es muy importante enseñar ejercicios que involucran a la articulación temporomandibular para que nuestro paciente mejore de manera gradual. Es muy importante destacar que la fisioterapia es un complemento al abordaje terapéutico de las afecciones de la articulación temporomandibular como el bruxismo, y que en este caso va muy acompañada del trabajo multidisciplinario con especialistas como los odontólogos o los maxilofaciales.